Masuk kita ku bas pendalaman teks. Ada dua teks, sada ogen, sada khotbah. Si pepena lebe ogen. Arah bahan ogenta, teridah dua hal si ilakoken serayan pulung. Arah ogen ndai ayat 1 seh 7, nuriken kuga Elisa nampati sekalak diberu balu-balu si musil. Diberu balu-balu enda e me ndehara sekalak i bas terpuk nabi-nabi nari. Genduari banci ikataken sekalak noe. Perkulangenna ndube rutang man sekalak jelma. Janah kenca ia mate, reh perutangenna ndai guna begi anakna si dilaki, guna ijadiken budak, guna nggalari utang bapana. Memang undang-undang Jahudi mengizinkan si mada idung muat anak si nginjam guna jadi gantina, budak si bage ipediri ntah ipeseri bagi sekalak si ngemo, janah masa pengabdianna ibatasi, Imamat 25:33. Jadi la ia seri ras budak si deban, artina enda budak ngemo ia asa galar utang bapana jenari pulahi, la malo upah bage. Bage me kira-kira budak si bagenda. Ieteh Nabi Elisa perbeben ndehara temanna ndai. E maka iberekenna dalan keluar alu erbahan mujizat. Mbue minak saitun i bas guci, dungna arah e banci igalari diberu balu-balu ndai utangna. Jadi banci kataken serayan nampati keluarga serayan si tading. Adi FTS ma pas matena, pas matena ma bage, serayan tolong serayan, e banci meninggal. Setelah meninggal ini ada utang serayan. Buat.